Hello, mipite ho, avelin kahin lim kit uvin. Tuni a video hi ahi ahile, content a jong chun imu diu ahin, hiche a von hi iti kakhui uvem ti ho chu kahin vetsah nom u ahin, ajeh chu inbox a ahile, ipi ahile, mi tampi hin, aman, kasam ta chu. Aman ho isei ahile, man tam e ahilou le, akichai dan ho, khotkhui a kachai u ahi ti ahile, alungdong tampi um uvin, khotkhui toh machine a chu ipi akikhetna um ham, akikhetna bon umlouva, abang bang chu aman atam ne e ti ho jong asei jiuvin. Hinge khat khat chun man tam jong isah mai thei u, khat khat chun lhom jong isah mai thei u, ajeh chu mi lunggel akibang poi ahinla, keiho hin ahithei chana mi jousen a effort jou dinga, mi jousen akichoh jou dinga chu keiho jong kaman behseh lou ding u, achoh ho jong mang behseh lou ding ti lunggel khu nei puma aman ho hi kasei jiu ahin, tam, anasa ho jong chu kahethem mama uvin, mi khat dinga chu tam mai thei, khat dinga chu lhom mai thei ahin. Hiti jeh a chu, ilungdon ho chu khotna kikhui achai dan ahilou le, machine a kikhui akikhehna chu neocha kahin hilchet nom jiuva chu hiche video hi kahin sem ahin, chukit le, amasa community page a Q&A kabol ding ahi kati chu tulai hi boina, kiti le tua von hiche von, hiche video a von kahin khui ho hi chu hoi kaboipi uva ahile kahin sem man pon hi, hiche jeh jong hin, ngaidam kahin thumin, idam uva ahile hiche a Q&A ho jong chu question ihin doh ho jong chu donbutna kahin pe uva ding ahitai ti chu kahin sei ahin, tun hiche von hi ipi ti kikhui am, ipi ti kichai am ti chu ana vekhom tau hite. Hiche asongkhol ding ahi. Von hi 15, hiche suhna hi 17 piece tu chunga hi kathotdoh ding u ahin. Ajo tengle achaina finishing kabol ho khotkhui kati ho jong chu kahin vetsah ding u ahin. Abula patna vang chun, akating ho chu abona kahin vetsah jou ta hih uvin, sao val ding ahi phatna chun, hiche hitia hi kichem a. Hiche hi adil ding ahi. Adil sil. Hiche hi, abon in ajam ho kahin chai tai. Tua hi. Kimu thei na ding, measurement thei na kimu thei na ding. Tua hi, ai khat ni la to lo ahile, khat khat ka, ahilou le. Akichi jep jep ji ahi. Hiche hi, amasa pen a, kala to ji ahi. Tua hi kimu kahin thil ding kahin cha hi kimu. Tua hi kimu koi hin, aneo, tua hi koi lou ahile. Ana kimansah lou ji, chulai adil a. Kimu kihap pai. Kimu, chu dil khat na hi kong khat val val kisu. Chulai, kong kong chulai ho jong, yo ha jong, bona na jing jing. Khat lu se se lou. Aban le. Khotkhui kibol ji hi, i khot ni jong, mong mong hin khotkhui kati ji le, anung jong ji vin ahi vanga chu, khotkhui ho chu ihet ding ahi. Khotkhui ha dan chu ka khot. Chulai. Be hi, chu ka be jong hi, hiu, hilang hiu anung lang khun. Asu, ei su su na a, bang, le kita vanga, chu kita chu, kabol thei lou phat na chu. Be hi, kita be a, kabol thei lou ahi. Kasei banga chu, order hin bol ahile, jong. Amaho, akibol nom na phat na chu. En jong, thil khat i order ahile, hiche kin ham ahilou le, hiche ni a ka, von ding man ding tia kibol jing ahi. Amahon akibol nom na phat na chu, alap lou ka ahile, ei dinga jong chu, anop, kija chu, amahon akibol nom na. Ani kho chu lap teitei ding, ka go jiu ahi. Ijam tia kahin lap lou kha u, a um kha ding kho ka kicha jiu hin. Kha u kan sei ji ka hi. Background voice ko, thusim kangai u, thusim kangai na katoh ji. Boring ji va va ji. Chaina pa, chaina line. Chaina line pa. Hung ji tho. Tia khat kipui pa hi. Khat jong, tahsan jong. Chaina pen hi. Suhchah ngai jin si chu. Hung kithang kha le bona. Adang line jouse a chu kisuhchah. Tua hin le la chaina pen. Line la ho sa ma kini sin line. Hung bei ni bei kasuhchah ka kisi. Chu pen kithang kha. Hiche hi ta in hiche hi. Tilanga hin thep a, tha be a hung ki ta chila hung cha ki. Chai sa na ka sa hiche hi. Chila, chilang sa, chilang sa jong bol le hi. Kipui sa, kipui sa. Ani langa kichai sa. Chilang jong, chilang jong, ban le chite next la chu hiche hi. Chunga chu choi. Mu thei na. Choi sisi kipui chai sai khat in. Sa in. Choi. Choi sisi hi. A finishing jong bona kichai te chet. Hitia hi o jing thei te. Chi hi deal kabol dan chu ahin. Abana chu pon ve ho, pon ve pa to, a tops pa jong hi ani a khop ya kabol jiu ahin. Ani me lo sia sia. Abana chu. Choi. Cha tops pa ahin. A tops pa hi abona. Tia hi, abona hi tia hi pin kil ding. Pin kil lou va hile a soi nom ji. Tia abona pin kil a pui kit ding ahin. A kipui lou. Ya. Choi, tu khan ga sa ding. Bil ba. Choi. Amun umlou ja, lupna chunga tia hi. Achunga hi pon kapha jiu va. Khoi khoi ho chilai hi kabol jiu hi. Kan vetsah nom u chu. Chilai hi, khoi khoi kati ji pen chu. Chilai hi, cha hi, akimu in. Chu hi. Machine a direct a, ita ahi ahile. Chilai hi ti, akikhui nung hoi tia hi finishing hi tia um jing ding hi. Khoi khoi chu in bol ahile. Chilai hi atha ahi tia hi kilhep kit na. Chilai hi jo, chi kabol banga hi, chi kabol banga hi pin kikhat na kikhui ahin. Ikhui teng le, chilai ka hi kakhui doh sa hita in. Ikhui teng le, chilai hi tia um ji. Aban le. Akikhui sa ho chu, vetsah ding katiu le. Akikhui sa, a finishing kibol pen chu, hoilanga um tam kahe ta hi. Akimu thei thei in chu ahi ahin. Ahi bona pon ve ho jong, chi song khoi ho ahin. Aban le pon ve ho jong hi, kachap tha jing in. Pon ve akikhui lou, pon ve akikhui lou ho. Tu, khat in tu no. Ajung kikhui lou ho chu. Chi hi. Pon ve kakhui pen ho vang chu kap le khat sao val de hita in a chi. Chilai machine a ichai ahile. Chi a, khoi khui ding iron kabol nu ahin. Machine a ichai ding ahile, chilai a hi tia hi. A finishing hi tia hi um jing ding ahin. Ahivanga machine a ibol ahile kasei banga chu tha jong lut lou, imacha jong lut lou ahin. Khoi khui kati ji le hethem lou jong um jiuvin chi hi. Chi ahi ta in, ajo a, song khola banga chu chilai ho hi. Tia hi pina kina, atha a khui kit ding ahin. Kakhui chai sa khat in vetsah le. Chi hi. Chilai hi, machine a chu ita ahile, chi hi. A finishing chu chilai. A finishing chu chilai. Ti machine a kitan anung hi tia hi kihe ding ahin, khona ikhui teng le, tia hi kikhui na nung kihe ji talou. Chilai ho jong hi machine a ita ahile kihe ding ahin. Machine a ita ahile chilai, chilai a kikhuina um ho hi, chuti banga um ding ahin, khona ikhui ahile, tia hi, anung kihe lou hi ja hi, khot tha lut vanga anung a hoi hoi na dinga chu. Kibol ji hi ti chu, kahin vetsah u nahi uvin, abang bang. Hiche ho chu, hiche ahi ta in, hiche abona vang chu hi pon khat le ni ho chu chung langa kakoi jong aum in, hiche jem a, hiche design a order hi, hiche bouseh ahi poi, order adang jong chu aum in, ahivanga chu, ajem ho hi kakom uva hung lhun lou lai jeh a chu kahin khui thei lou ahin. Order hin kibol hon jong, kakhui man lou lai u, order hin kibol a kakhui man lou lai ho sese jong chu nei hin tin, lang ajem ho hin khui ti chu sei ahin. Chilai a, hiche ho hi ahi ahile, kitai, abel kihap lou lai ho ahin. Abel kihap lou lai ho, hiche ho hi ahin, hiche ho hi abel kihap ahi ta in. Aban le, hiche ho hi adil ho, hiche ho hi ti ahile, akikhui chai lou lai, finishing kichai lou lai ngen ahin, hiche ho jong hi. Chilai ahin. Chilai a um jat hi piece 20 ho tabang vang chu hi mai thei ahin. Apon ve khat ve na ga vetsah le veng, inbox ho hilou le, comment ho a chu ka ga vetna hile, a confuse jong, akiprint ho ham ti jong tamtah imu uvin na. Akiprint ho ahi poi, ajem, chi ajem tah tah hin, ajem tah tah hi, apon a hi kakhui man u ahin, cha hi, akhina kasep uva, akhina kasep lou nau hi, ahi ahile. Ape teng le apon hi, achol a ive nom pum, asing a ive nom pum, um ji a chu, abel hi kahap u ahin. Ka pau chu, ang so le, nei nei teng ding lang hi ti ahi, chi ho hi. Hiti ahi, kasei banga hiti ahi, ajem hi, ahin. Songkhol ho hi, khat na ga vetsah le veng chi vang hi, finishing vang kabol lai poi. Finishing kibol ho khat na ga vetsah le veng chi. Chilai a jong hi, chilai a jong hi kimu kihap ahin, kimu kihap ma ban le, chilai a jong hi ajem, abana jong hi ajem kihap ahin, kei dingin chun dei jeh vang chu ya ding, hiti ahi ajem ho um ding ahi. Khot tha lut mong mong in chi, aman tam sang jong, ajong kahin sei tan, taman nasa, taman nasa ta hi uvin lang. Hiti hi ahin, chilai a jong hi kimu kihap, adil a jong kihap, hiti le double wash mong mong. Ya, chi design hi lo khat na ga vetsah ni. Sai pi khu bana mai. In, tilai ka koina, ka koina va chu thom zet e. Kei a thei la pha ding in. Kei a jong chu kei ding in van jong ei pha ni. Chi. Chi, ajo tin le, packing ka bol ko, ka hin vetsah thei, vetsah ding ka tin, ka hin vetsah thei lou jong le. Ni lang, chu design a thempu ho, design chu ka hin vetsah u ahi. Dalou, vang um tho ve. Thempu ho, ho vang chu kihe tho ve.